الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعنه الله وقال: لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Daru ga da ku be ni su ko, fini be ni su, i ga ri xo misalu ɲa yi mushrikaxun da ŋa. Awa, Allah subhanahu wa ta'ala dali sere be ni ga kun dabarini, ulaika, yani, a yille na katta gollu ku be ni su ga di wori. I dabarindano ŋa. Gollu ku dabarindano ŋa, kamanen dali tabaraka wa ta'ala, ma'wahum jahannam. I su su da xara xenne jahannaba, Yalla ga no tange. Wala yajiduna anha mahisan, i nta gorindan kille kitta bakka jahannaba maxa. Na kille kitta ŋa jahannaba gorini, ken nta kitene. I nta gorindan kille kitta jahannaba. Yo. Idan, daru, tora su ga shirku ŋa, o da su xibaren ko daru, o da fo gabe ko. Gollu ŋa, gollu be ni, i ga fasarini nanti shirku gollu ɲa ni. Yo, gollu tanandi ŋono i gaba, gaba, gaba. Hadamaren mu ŋi dabarini a su mushrikaxu. Muslimen ku ŋa, an na du tangiya xo daro gal kom xo be mushrikaxu ŋa no xo ya ga ni gollu buruntu fo xore na bawoni. Allah da ya ko nanti, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ko nanti, ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Noquni ɲogona nati, ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Ma ken pe ba. Noquni ɲogona nati, ومن يشرك بالله فقد حبط عمله. Gollu be an gi dabarini su bono. Yo, shirkun pati fo lamane ku ŋa. O xore ɲa ni. A ya na fasarini o da, sababu be ga sigi Soninkara ganni, dawa ŋa joppe tawhidi ɲa. Ganni ŋa, dawa gumo ɲi tini da tawhidi gumo ɲa. Sasari ga sage tini da sunna gumo. Kelle gariya. Nan cage xirindanu xilli Soninkara sunna gumo. Kelle gariya. O kulamanu ŋa xati ŋa ɲi tini tawhidi gumo ɲa. Ka kisu su ga ɲi Soninkara ganni ŋa dawa ŋa, tawhidi ɲa na. Wali hada o ga ɲi ni soro ku be ni ga ɲi dawa ŋa ganni Soninkara, i ga boy te fo fotu sunna. Ganta furu'u ni ɲogoni ne kuɲatu sunna ŋa. Kambe josa de, kitirageye, yaxare ŋi jabu, i ku ke ɲimme, sere gabe ne simmana nanti ken na sunna gumu ɲa xirindinde. Hijabu. Lakin, fumbe ga de ken dabar, parce que a ri do i ya xirinden noxo. Yo, kitirageye, kambe josa de, sinxe ŋara, awa, sefe ŋara munte ɲa ni. Yani, pratiquement, i xo, xirindana fono be ni gari Soninkara, i da wan tarkizi ɲi kuwa kama. Siri, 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 siri. Yo, sababu ni gabe gabe ŋa ke ŋa, ndi gabe safa, n kitabe be nga dabar Ta'ammulat Manhajiyya li fahmi da'wat al-kitab wa sunna fi rubu' Ifriqiya, fi Soninkara. Ken kitabe nda labanda noxo ŋa, nanti xirindano ku xabile ni ɲa ni tabana, Soninkara xirindano kun tabana. Fuqaha du'at ni ŋono, du'at fuqaha ni ŋono ŋa, tujjar du'at ni ŋono ŋa, du'at tujjar ni ŋono. Xirindano ku groupe, groupe ni ɲa ni tabana. Sere fanu be ni ga de dama dabari Soninkara fuqaha du'at ɲa. Tuwana xoro fe, fiqan tuwano ɲa ni. Moyisi gumun lemu ɲa ni Gabo. I di Moyisi ni ɲa xara karani. Terende ken bire a ma kiɲe Europe. Sere be ni ga kiɲe Europe ya waxati ŋa bane, fillo bane. Walla ma sere be ni guerre fana ke falle, 14-18 guerre ke falle. I ga xosi toxo Europe. Walla 39-45 xalle. Soro be ni ga toxo ya. Ken ga fe, terenden po ga ben su ɲa Afrique noxo ke yimme. Nan daga tiga soxe, na gira jamane, jamane ke noxo ɲimme, na gira région, na daga région, a na daga xaxe, an ga soxono sine ɲi lengana kare ga na tiga pese, an ga na tiga ni ngaga, an ga na folomanu be ni kita na fetu fate, an na ponu ranji ba an ga na ri, an na maranka, maranka faga. So, golle ɲi kunduwa. I giri kuɲani, i daga, awa, damban cagare. I ga tin fo mere damban cagare. I daga damban cagare. Damban cagare, na mani ga mu kunati jamanu be ni, kanŋe ŋa ɲi ɲe ŋure i tela saga. Jamani nga na kunu. Donc, jamanteri nin kitiya, i giri daga, i daga Congo ni, i daga Centrafrique ni, i daga Sierra Leone, i daga jamanu tana, jamanu be ni ken ŋa xati na buru muri moxon ni. Ma a ɲi mana daga gunne ŋa nga kafiri soro be ni ga telo do kumun noxo i ga kanŋe murunu mi ga jama muruna do luluyi. Ma na ɲi folomanu ya maxo kapitali. An ke ɲi me ganta har yanqana, soro be ni ga yanqana, i do fumbe nda bogu xa kunni xobo. Xadi na daga kapitali din xana daga gaga. Soro be ni ga na fo kite ke ŋa fonne, i na sage gili kun, i na ri Bruxelles ni, i na daga Europe ni, i ga jama ke gagana, walla i ga lulu ke gagana. Idan, ya, immigration ka ɲa xenga yi. Étape gabe, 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 gabe ɲa ne. Soninkara ga dangi tiya. Yo, ken noxo ŋa ke ta, ala kulli halin, capital ni ku noxo ni ŋa i do da'watu tawhid i da fina ngamu. Da'watu tawhid i da fina ngamu. Capital ni ku noxo, limada? I da ga gamu moxo be parce que le Arabu ku, ken ŋa xati ni juma xoro ɲa fi, i ma ɲi gade fina sene debe jamanu noxo walla miside walla madrasa. I ɲi juma xoro ɲi, c'était une question de prestige pratiquement. Ay xo comme ken noxo toxo xibare ɲa ɲi ke ŋa. Mana Saudi a na misidi dinka financer, capital dinka, Bamako noxo ma na misidi dinka financer, Dakar ma na financer, Côte d'Ivoire. Kun juma dinka ganga be, i ga na a taga, i ga na deberi, i me ɲi le ni almamin xarti. Ke ŋa ganni, i me ɲi almamin litin. Ya i me ɲi almamin litin. Hari ga na madrasa sigindi capital ni ko a gabe ɲi, i ga ma har xaranŋundano liti, i ga na hari Afrique yi mere mun kube ni ga xara, i ga na xaranŋundano ŋutiya. Fo be ga xo mudiru tadris, xo sere be directeur des études, sere be ni ga xaranŋi ke programme ni dabarni, ganga be ɲana arabu ɲa, i ni yariti. Sun xaso ni xandare xadi, i ɲi, i ya ɲi almami ni litini capital ni ku noxo ni ŋa, i ga ri salli ti soro. Parce que ken bire Qur'an ke, a xaranŋe ŋa ma avancé no moxo ɲogoyi nan kiɲe Afrique noire noxo, ken moxoyi, sere ra ga Qur'an ke, d'abord ken ŋa xati ku, nafila moxo xase ke ya gabe ɲi maxay. An na faamu nafila moxo xase ke ya suyutu. Waxtu ɲogoni sun xaso ŋa na ɲi 15 ta, i sa ke na rakanu fila salli nanti do gunuwa. Yo, ila akhiri. Donc, ken bire, التجار، الفقهاء الدعاة. هذه المرحلة ni ke ɲa nda akhirin kitabe ke no تأملات منهجية لفهم دعوة الكتاب والسنة في Soninkara. Ndi ke ɲa expliquer ko nanti ken marhala ni مرحلة الفقهاء الدعاة. Sere be ni fiqan xaranŋanu ɲani, i nta hadise tu, a ma gabo, i hadisu ma gabo. I nta fotana tu, mais fuqaha ni ɲana, moy sigu mulle mu ɲanta i ga tere i ga capital noxo i do, arabun tuwanu ɲogoni, ga gamir kitabu yogoni, xara ganga be, ken ŋa xati, julani ɲa. Ma kuɲa, ma kuɲa. Julani ɲa. Donc, ni, presque moy singallu, majlis ni ɲa dabar do saxani. An ga na daga butiki laqi, su manga sere ɲi taxunu butiki laqi ke ga soro xaranŋu. Ken bire saxani ku, an na faamu, i ɲi xaranŋundini saxani kuwa. Ga xaranŋundini saxani kuwa yi, kitabu be ni ga ɲi maxa, ga xaranŋundini ti tawhidin kitabu ɲana. A gabe su. Muhammad al-Marzuqi. Muhammad Marzuqi, a ga da kitabe be deber tawhidin kamma. I ɲi ken xaranŋa siri. Ken ɲi kafini presque saxani ku, A do i ka ni kuno go sunkunŋa yi me ni ga masala ŋa, ni kafini, o ga ti fo be danga lenki muqarraratu ni ɲa. C'est-à-dire manuel ni be ni ga ɲa maxa i ga ɲa xaranŋa ti. I tuwaxu ni ma dangi kundi. Har Muhammad al-Marzuqi kitabe ke kitabe le lamane. Mais sere be ni ra ga ɲa xaranŋundini noxo yi ma gabo. Parce que fiqhun tuwaxu ke bana ɲi maxa. Ken palle hadisu ɲogoni i da kunŋu. Kun canxinto ɲa ɲi do saxani. Bulughul Maram. Ken ke ɲi maxa yi xo muqarrar ni asasi. An ga na noxu su saxani ku, an ga na noxu su taxu noxu ni ku jula lemu ku, Bulughul Maram ke ɲi ken xaranŋa. Ɲi ken xaranŋa, Bulughul Maram a do Bukhari. Limadha? Lianna i ga ɲi masala ni be ni, i ga ɲi gajaŋa ti ya Soninkara waxati ŋa. Kitirageye, yaxare ŋara munten xibare, sinxi ŋara, kambu jo sade, ku kitabu, i dalilu ɲi ku kitabu a no. Yogoni yedu, sere yogo, xinse yogo ɲi kuŋani, kuŋani ke suntere. Ko, sere yogo ɲi kuŋani ya? Yo, a wala. Yambi mu. Yani, sere yogo ɲi kuŋani ya ganni a waxati ŋa, i na xili Bukhari ya, koni. Ah, خلاص. Ni ke amun ŋana diga min ko seran kite. Ida Dawuda Hawa, Cheikh a toxo ɲimen Dawuda Hawa. Xale gar ni ŋa maga kalla ŋana Dawuda Hawa sorontini ko, a ma ŋa ti Bukhari. Limadha? Lianna débat, an da ɲi dangi noxu su debe ke noxo ŋa, awa débat ɲan. Kitirage, bida ɲani, a ma ɲa kunu be. Ke ɲan file gare ke, ke ɲime Bukhari nuskha kebe. Yaxare ŋara munten xibare nti fe ŋa noxo. A do nuskha be kitirage xibare ŋa yi. A na kullo no feqe ɲa. Hara ga na ɲi telle debe haju way. Kunna feqe ɲa. Donc, xanda hara sigindi bera xore ɲa, xa ga na kitirage ncefen kota na kitabe ŋuɲa na soxo. Legere ni a ke ma wi legere si. An ga na kungani ser gabe da Bukhari ta, e wotunanda. Yogoni me ɲa tu me na a toxo ɲi magan fo. Idan, ken ke ta, yani, ken marhala be ga tindanga fuqaha du'at. Fuqaha ni ɲani, xirindano ɲani, xi dawa ke su xempe tawhidi ɲa, sunna pe. I nanti xirindano nda, sunna gume Soninkara, kelle gariya, ganni ɲitini da tawhidi gume. Ɲitini danga tawhidi gume. I xaran kitabu mani dangini ngara kubeni kon xara. Muhammad al-Marzuqi kitabe ke, ton xadi Bulughul Maramini, a do shay'an min al-Bukhari, Bukhari ke ke nuskha ni kara ɲa biresu, ko a ɲi maxa muqarraratu ni, i ga ɲi dawa ndabar. Bon, i komi i kuɲa ga ɲi dawa ndabarini, xana yampi maxna, yani, tarikhu dawa al-islamiyya, nafulmani kun xada Soninkara. Parce que هذا مهم جدا، parce que ke ɲa na ngara worin ke, wa ta nga na fanqe na xuruna dangi المرحلة الخطابية dawa ŋa. Wona daga إلى المرحلة البنائية. Dawa na ɲa diga men bane ya, wonda ngay keta, wonda ga tagandiya. Wodo projet ni ɲana li. Tagande ɲana tuwaxu n toxo noxu ŋa. A yan dina n toxo noxu. Dina nga doro di kan noxu ŋa mo xosu. An ga ma asir ni n taga. A ra xempene génération bane nda gabo a na de fillo sikko. Ku ŋa ɲeme ta ɲeme. An ga do wa nasara ku jamani ga sa i ga finna kongo. Ali mana ka kun taxaya. Ama asir ni ɲana yere. Ma asir ni kube ni ga yere, batu kube ni ga yi. Kum batu i burxanne kuti. I burxanne kuti. Idan, o ku xa nga da dawa ke Soninkara mo do le continuer ne diga me ɲata. Dawa khitabiya. Diga me. Batten tay fo fonte. Ndama ko, illa ko har sa xa sam santi. Waqi o kebe ngara wori, ama santi. Nanti be ndati, o kisma runda, dans 100 ans ou dans 200 ans. Nanti presque Soninko mbane jamane ke ɲimilu o bakka yere ya. Depuis 2001, 2001 joppa di ŋa, i na kutana. Muslimo ɲa, i na kutana. Pourquoi? Parce que batten tay, foye, legere ga nere ya, i ri nere kara. Sahe wala la. D'ailleurs, ke foye, me ma ɲere gani, ma ɲere ya. Yere? Ah, non? Ama joma. Foye ke ni do ke ya. Ya ni falle ya fonne. Ari kan fonne. Ya, ça va, ça va, ça va. Almuhim, ala kulli halin, foye ken patele gari no. Yerdo tankarage sini be ndar sigi yera ngana foye ɲa ɲera dal ŋebe dara kuta. Sahe wala la? I be nda ti o ɲi yere, o yi tele ma kame wujune sere, o yi tele ma milu wo sere. Sere be nda la kitini gare ɲani, o ma ɲi yere ya, il peut le faire. Parce que histoire nke nga tuguntu fo be kamma. Haranda sankuwa. Batte ga wori banta na si. Batte. Ma gabe. Sangaro ni ke ga fankana lenki nan ta Arabu gare ko gatna annabi ɲime mari ko. Annabi ɲimu le di kuta. Serengani annabi ɲime kuta ta dume na na xibare ko mi. Mpay ke ɲa gajangi Luqman xibare. Africain ndo kuta, i da xata. I ga da xata, a daga xalifa ma Israéliya yi, na daga xalifa Daouda ya. Ke ɲa na Africain nga. Harandan kene ki, ils aiment pas, ils veulent pas, serena Luqman annabi ɲi ba ko ŋina. Andi mu kanda nga kondu ko anka. Mais ken kiɲe konŋe ɲa. Ken ma kiɲe konŋe. Tariku ma kiɲe ma Mamadou gan tindanga, an kisimani ke wala an kisimani kuna Mamadou mari pour. Mamadou mari tariku konŋe ha. Are qaida ni ɲa ko ngada do, ado mabadi ni principe. Woy me angol ɲangati. Arabu ngada haramu ni ko bagandi ni ɲemure na su bagandi. I ga tin ko be da pyramide duna su ga tali. Mamadou anti da nga pyramide nga ni ɲemure yere ba. Hein? La. La. Anga ɲi me mulla ɲi mana ɲi me muru, anga ta ɲi me mulla kuma daga tawo. Yella nga du kuma muru nan tanda nga nan tan kismanu kate, wala kismani kundo, wala kundo, an ke daga tawo. Idan, ken marhala, ken marhala xote, parce que an ga da wori lenki, o ga sunna gajaŋe, o ga tawhidi gajaŋe. O ku, o nta tawhidi gajaŋe sasa. Soni kara, xirindanu, kon tawhidi gajaŋe. Hein? Wona o jofe marhala tana, wona sunna gajaŋe. Sunna gajaŋe. Kum marahil ni, il faut ni sutuwa, parce que ken marhala fillandi ɲa ngari yani, yani, ken marhala na xonŋa, jama fillandi ke fiye, o ga tini fumbe nanga tujaru du'at. Xirindana julani mpele. Jula xirindano kafiya. Julani ɲani, na burungi maxa. I tongondi ti tuwanu kuga keɲi dawa be ke ɲa de berndo saxani kuy Bamako ni do Dakar ni do Sierra Leone ni do. Julani jula xoro ku tongondi ti kafiya. Ken ga dangi du'at fuqaha ani li kafiya. Sere be ni xirindanu ɲani. I xara, xira fiqhu ke ya xa. Attention, i do kuturun ta bana de. Kunna fuqaha ani ɲa i ga daga jula kunga. To kunga bange day garay. Mais kuna xirindanu ɲa. Mais i ga da basuni ɲogoni dabari nan dangi kuturun folo mane. Ken palle yani, parce que ni, il faut na dafondi ya kunu. Ken palle yani, fuqaha, tujjar, i ngari kafi, fuqaha, du'at ni ngari, du'at fuqaha ni, non, fuqaha, tujjar ni ngari kafi Adama Cissé ni. Adama Cissé xara kay hayde. Adama moy sin dabar kay sa, kay hayde. Ndas ma su Adama Cissé. كأن هذه أمور لا تهمكم. كما نقول ما غاية intéressé ako. Non, ama ga intéressé. Ama ga intéressé. Ama ga intéressé, xoron daga do darsu. La, be a ti ya to muki. An ga muki nga mele ga mugu. A ga nda nga me an ga muki nga man xa ga ti ko na na mugu. Mais har sanga fini dro i muka nga, ça veut dire quoi? Ça veut dire an ga masala nga to xa ya ntarika. Hein? Adama Cissé no bataran tere ɲa, nke ngere ke mugi nga ma daga muru ma, a ɲa ko. Voilà. An gere ke mugi nga ma daga muru, har sa an ta tusire be ni manga fini tin ndanga wodo muga nga. Bon, o gara xa mugi nga ya axi, nke xa ga diga bu kuben ko i dalile mutini mene. Nanti ma jaxon tiba. Non, je peux faire des erreurs. Mais ngana diga me be ko daga muru na tungu gare mbugu me an ko. O dan no ko Cheikh Kenya. Hein? O dan teme kamma Kenya. Ado ko kan teme kamma. Adama Cissé, o dan. Adama Cissé fatigué le 2003. Voilà, c'est ça, o dan mi, o dan mi. Mais Adama Cissé ta ko xayre jon ka ɲa i noxo nga. Émission ni kargi ni wi mu man ko ngano. Ni Congo, tout ça. Andi mugu ba. Ay, mi mugu. Mais voilà, an mi muru. Xayre jon ka. A ta ga no ko ɲa ni wi ke hayatu ke muma, muma, muma ko. Nga fofo ko détail ni ko wacca. Information gebe a yimme andi ko. A fati sini xadi 2006 3, a ri Dakar, a di ɲino kembre nga vacances, ndo wori. Idan, ya ala kulli halin, bana, mana, ma, yani, Muradin niya, muradin niya, xaranŋundana ken ni killi koyana. Ɲanga ta kille ŋutu, ke la tanga la kille. Xaranŋundana, nke ga maxa kori, ŋana digamu beni ko xara Soninkara. Parce que ŋana digamu beni ko no kutana. Peut-être kulla ɲa nazariyat ni ŋa, i famu en na. Ŋana fo be kuŋanda ɲimme ka fo ke ke no, wallahi, ken to ŋunda garen bakame. Sahe wala la? Mais il faut xana ɲa murundano ɲa. Parce que nga ke baxsu be de be kunu, saxara ke simane ken baxsu ne ɲa. Na Soninkara dawa marahil nin xara. C'est pas facile. C'est pas facile. Non, non. Non, non, parce que ken pati xama xa simma ko nanti fo ne ɲa, ŋana girita lay debra, ŋana gira dan debra. Tu peux pas. Alanta. Bon, ke ɲa faga sikan ke ba simana dawa ke ga jope mo ko be ta har sa fi no kundu ɲa no. Mais c'est pas comme ça. Et c'est pour cela que tuwanu ku xa be ga dawa ke noxo ŋa, ils pensent pas qu'on doit évoluer. On daga, on xawa, non, on tsanti a keta. Non, parce que kunda, dawa ga jope moxo be. Non, dawa ke waxati a dangi, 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 dangi ti période ni ɲa, dangi, dangi ti marahil ni ɲa, étape ni ɲa. En fonction waxati ni ɲogoni do, dawa gumu ku tuwaxu ŋa kunda, xoyinga ko na moxo be, kuno moy si gumu lemu ɲa, inte fofo tu fixa ke bana ni, daga julaxu ŋa, i do tawhidi nga mu, i toŋondi ti tawhidi ke, i nta fo gabe tu tawhidi me détail ya. Fofo ko ɲogo tawilu xibaru do, be i mani fofo tu kunga. I kunda talla bane, Alla na bane, alaikum salam. Alla na bane ya donc, iri o jamanu ku goro pusan dundo, sellin kursin dundo, i do kunna kari i do gajangun daba. Wala la, bo ken palle marhala keri daga kani. I kunyalli, iya, iyan pankena madrasa fonon cigindi Soninkara. I ga da madrasa fonon cigindi lemmu xara, kun lemmu xano ko yogo ni kite nan daga xara. 1960 ni yani riyana fonon go de joppa, nan daga xara nalli. 70 ni ga kiɲene tuwanu mbagi xano ko nga iri. Isage tawhidin détail nin kinni soronga. Tawhidu sifat ni ɲande, tawhidul asma ni ɲande, tawhid al uluhiyya yande, tawhidur rububiyya. Isagi bakka bakka may soronda. Nanti tawhid ke xabila, xabila, xabila ni kunta ba. Ma duma kada fam. Mais ke pati génération fana ke discours, hein. Génération fana ke discours diga mu filiya. Inda ayen xara, inda ayen xara, hadisen xara, ina soronka. Oui, parce que i étape ɲandi kende bol. Parce que ke ni nga tra xada. Mais dawa ke xara woni xara ni, c'est important xara xara. Parce que maxa yille diga mu produit ni lenki diga mu be ni ke ni ko ngini 1950 wala 1950 ga dawa gu. Xa xa tu ni ha. Kun xa xa tu. Kun ni tele sigo soro ku kamma nanti mushrikin ɲani ndak. Hari modi ngana kara ngana ti mo yaghfirullahu lahu itini an ke ɲimen mushrik. Fanna maxa duwa da, parce que mushrik. Mais ken na marhala ya, parce que ken bire ni gajanŋe na, yani, kun xa na ti kafir ni ɲani do dina tana ali. Bon, an ga na raison ni gara wate, ce qui est étonnant, c'est que kuna mode xaso, kun tar xaso diga mun produit, ku xa na kun xirindana xaso diga mun produit, on n'avancera pas. Ma ke a fe ba. Et on n'avancera pas. Donc, ken bire, anu woni ken tun kam mo, wala dawa ntun kempe kawande mbane ata, diga menta, masala ngenta. Dawa, ana sere ngori dawa ngme, be angana akhir kata projet, il peut pas. Il marche pas. Il peut pas. Il a pas le temps, ah oui, ngori ɲanga nukuna, nukuna, na yi, mais angana tala li conférence d'abord, il est prêt. Angana tala li boya d'abord, il est prêt. Mais on n'avancera pas comme ça. Annabi ɲimme su ga ra do projet. Musa do Harun do projet be gari, c'est la libération de Bani Israël. Na Bani Israël gan ko libéré. Mamour do projet be gari ken na Al Kaaba yillandi katta ga tegeti sab yimme be ya. Ken kute yimme na xata baki jamane nga. An daga sino tammiya de falle. Ken kuta di communauté nan daga. Annabi ɲimbane mena do projet kamre. Xa xirinda nan ken na ɲa tanke nga kitabun xaranga nga mabadi himpo xoron xaranga, mais projet tam maxa, har projet nga na sere be ni maxa i ga na xiri tan tam maxa. Nke fa ga do ke nga da xadanga. Ken na commande ɲille kat marhala, wakati marhala be da khitabiya ken nga xati dawan po Allah nta tufa bana soxondino kare tan madrasa ɲa da bere sorono me muɲa karna. Donc, ken marhala digamiye ŋa la hala ɲani ken non xa digamu no. Tanga miside tufa sigindi, tanga tawhidi sunna miside sigindi. Xana me karbiye. Mais xo dangi ken la xay mo ma dangi. O dangay, o ga kiɲe rexey ke wa tantale kande be le nga ta sunna ɲine. Kam modin kay meni nga ta sarbana ɲina do ko ga dawa na bel kitabo sunna. Modin ka. Har debugumun kani. Debugumun lemmu ɲimme. An na ɲi ga dawa na bel kitabo sunna. Ke so ata simme ɲa wala. Cheikh Traoré. Ha? Min dalla kama. Parce que n ga ra xa wori moxo be, xa xortinte ɲaana, xa na xa ku ŋa ke be mulla tana ayu kuru di ta xoron daga ta. O da ayu manu me xarani. N ke nte n ke maxa. Qur'an ne noxo. Tigi sagara na ŋa na ɲi tigi sagara le. Tonge ŋa kitti baane, kitti baane ŋa sagara. An da noqu be kobi. Katta ga ti noqu tana kobi ni na no mbulu. A ga da noqu ke be kobi fina. A na su jaga tigi funce sugano xa na bagandi. Ma kunda. Cheikh Doucouré. Ma kundu ɲa. Xa toxa kobi ni baane, an na mani sagarana ke. An ta har baane, sen ke ma ko Qur'an ne kundu ɲa. Allah ga na famu ye ɲoŋo da. An ga ti o Cheikh Adam. Adama Cissé tu. N ga ti o wa xibaare mu kan. An ŋa tu Soninkara pour que ku be ni geno yin fono, i gi dango kan. O to an ngeni. N ke ga na, n ke na xaralle maɲa, xaralle maɲa. Xo ni lo na me muga me tuwana, n ke me tuwano ku be ni xirindano ngen Soninkara. An ga na ku tuwano be ka da n ga Abubakar Kaba ke be kono. A do Mohamed Binta Ndiaye, an ga ku be ni xibaaren kono, ke fin kungo ku Soninkara, kungo dango kan. O me tuwano ku be ni gene xirindano. I ga na n ku me digamu ko, i ga ka conférence ku be n deberna do, i ga xirin ku be n deberna debu ku. Ku ɲa n saxa digamu ku nan xoto n ke gene xaralle ma, n ke be sefe n ga n tergen. Xa Soninkoro ku be n gen kawandano, o ma mugu abada kunga, mesela wutu i sere fono nanti ke sere fana ni xirindana xore, i nti ken ko. I na arabe yogo xirindana xore ko, i na français ko yogo xirindana ko nanti ke ɲa kello silamaxu. Ken di duroxote xore, xa Soninke i na ti duroxotana ɲa. Soninkara tuwano kun ke ma muge. Banu. طيب، على كل حال، يعني، o na kinga. Barakallah, n da n pam. An ga da ke be ko n da n pam, n da sima suga ta ko ni rasul fam. Lakin, wiyen xa, yani, waxati ɲogoni fo sere na wara nangolu ɲa, an na safare muru. Parce que o ye wunu siri Soninkara kamma. Parce que Soninkara hay be yinge be ɲa. Mais wiye ke hay me baane nta fo sirono. Parce que o tuwano ku, ko an ga da ko moxo ke be, an ga mukin ke me bire su nga noxono. Har Dakar, juma xore ke nga da muhadara ndabari no, digame sum toxo nga mako. Ko tuwano ku fo gabe yi me lenki. I wa dawa ndabari le kitabo sini fankene partout degire men curo l'école ni. Yimmeni degire mullon cusuro l'école ni. Yo xa, solution na manu wacce, nke fay solution ɲa koy. Ma fam, ma gen. Ma gana ko nanti mbane ga ko ngode. An kana ko sa. Ma gebe ba. Ngaralle mo ngana wutu ado serebe ndiga masalanga. Nanti no ma gana ko ando kebe ga mu kiye. Maxa xibaaren cuna maxa ɲa ta ɲanxutay fotu, a yanxuti nga fotu. Ou bien walla ngana toxon ko peut-être sorontiri nkente fotu wa. Il faut changement na ɲame an giro yimmeni ay. Kenya ni ke ga misale ngir kitabe ngebe gebe gebe ne baro xisun kam. Bakr Kaba ke be an gar ko ar kitabe ada suge yo go dabari qasida ɲana ga dabari to ak muriyen kam. Ndama ɲa. Nta wana sharhana ɲamana bagande katta xayna xa xaramude. Peut-être ken ba ke tamadis. Na xaramu di xaralamo. Mamour Binta Ndiaye ga da Soudan, Afrique bidani ncugu. Nta wana sharha ma ga ɲamene na ɲa kitabe na bagande na ɲille taxunu na xaramu di xaralamo. Sima amde ken ke ngori. Ken ke ngori, ken ke ɲa an joja. Ismail Silla Xali Ɲoro. Ado Bucce Njaay ke deben toxon xari. Bay Jom. I ga na me futu do yaxaren kini ga na dalla gunne nga kite nga. Mi ga su gunda barani na me su gunna me jaabi jaabi na raddu ni ɲame. Nde kafu me a toxo nga na al musajala al ilmiya sere ma ke ngori fina. Ke me tirwara no xoni. Na kafu me na sharha na labande na ɲille xadi. Digam kube ni go kore katiya na digi muru kitabu no xonga na. Digam na kafu me digam ke sahaba nga na kube na wuri. Nde dabari ni ma danga kuncu dabari. Nde dabari ya parce que la ni pourtant Ibn Taymiya tarixun cafana. Ke ɲane, an ga na maktab so, an kitabe ngalla Ibn Taymiya, la ni Ibn Qayyim tarixun cafana. Kin ke ma da mo, Arabun tu wana tarixu safana bada na kinin xaranŋe mo. Parce que kun ŋa Arabu ɲi me sigiti wajibi ŋa ke ŋa. An ga na daga maktaba su, An ga ti Ibn Taymiya, ma an ga ti Ibn Qayyimiya, an ga na ti Ibn Hajar al-Asqalani, Maliki ya ba, Abu Hanifa, Shafi'i, an ga tuwaxu na su toxon ko mi ga tanda kitaben pay, a tarixun cefanten ga. Bon, manne muhimma ne tuwana soninken da, an na ɲille tele wuya ɲa xunŋa, an na xasu muma ɲa ga wina ɲa, wala xasu fili, wala sine, tanna Shafi'i tarixun cefan. ماذا ستكتب من جديد؟ An na kampo kurumba tana safana Shafi'i tarixun noxon di. Arbani. Matuma xarin diga mi ge fawo. Idan, xa a fo sire na manne. Misali ŋa na kini xaralemo na wutu. Xaralemo na wutu wona sanki. Bi mana xa, n xaranta su, mi ŋa na diga me go ko misali, ko ŋa na bagala, yani, kebe sefen ko ta. Cheikh Adam Touré, Cheikh Adam Touré de moy sin dabari. Cheikh Adam Cissé de moy sin dabari kay hayde. An na famu, ma ga dugu tana, na ɲille, na daga ɲa modi talibe ŋa Nigeria. Na ngir modi taliba xunŋa, na daga ɲa, awa, a ro ta dawatu kitabo sunna Kongo. Kumbe hadar johandi Kongo, i di kille ɲa ko titele hiji, kembire xatare ɲa. An na famu, frontière ni taxi, ke xisangille ɲa. Al muhim ala kulli hal, a ga da do fe do no ɲa na ga dawatu kitabo sunnatu. A ra modi taliba xunŋa, a ro dawatu kitabo sunna. A da tuno ɲa nti fiqe ke xaranŋen bane toxo sena. A daga Madina. A da 20 sine ɲa. A xara Abdullah ibn Baz ni maxa. A ga xara suyuxu ni be ni su maxa ndi su toxo ni jafa. A fa lari. A ga ri Kongo a taxu. Cheikh nga taxu Kongo i bere be Brazzaville, ken bere misile mu Gabon. Yel ntetere misile tono xanu Gabon. Xa ga fatu bere be ken bere 40 misile. An na famu a ga jugudu be de. Ken bere a ga na diga mu président ni mene tari aya trinka. Hara ga fati Sassou Nguesso digamu wa. Idan ala kulli hal muradi ne do nanti. A gillo. A gillo, a gillo. Si, si, ko ne. Parce que an ga to, yani, hadafu wa na xaranŋen xaralema ŋa matu. A ka kafini do kane. Hadafu wa na xaranŋen ŋa. Xaralema ŋa matu a ka kafini do kane. An ga na tuwana ŋura ga raga butu. Tuwana ŋura raga nta butu. C'est pas bon. Pour moi, c'est pas bon. Voilà. Nge xalle imamat min, ndiga me ga tala bene, ka xana raga. Tuwana ŋura ɲa laga butu, mata na ɲa buta ɲimeda. I na nka, i na mexindi, i na diga bube gi maxi. Hada gaybu. Men laga butu soronda, laga butu kafonda, laga butu silamininda. Tuwana laga butu. Se nga maxa laga butu, laga xirbe nga, laga doxono, laga wunu, laga soronda, dinanda, kafonda, silamininda. هذا هو العالم الرباني. Nke maxa Alla ntuwana ɲimmene ke ɲa. Mais tuwana bo na la kota après bo xar deberi c'est bon, c'est pas xama deberi c'est bon. Non. Yo xa ken kitene de anga ta, anga fonde tu kafoni. Anga ta fo tu kafoni ndo soronga. Alante. Alla ga na fami. Ko ban? Oui, awa kitene, mais est-ce que kitene sasa? Nke gar ke ken be debari. Ke nga internet ni mena ko nga parce que dañi ke Multaqa Daris al Arabiyya al Soninkiyin, a dañi de kitabe ke yanqandi. Facebook noxo nga. Mais a faytele ma sino filme ke da. Bo i be nda lif ke nga peut-être il faut an na mura to ko ɲan تأملات منهجية لفهم دعوة الكتاب والسنة في Soninkara. Dawa ngoro Gambi moxo be, dawa ngoro Mali moxo be, dawa ngoro Sénégal moxo be, nda fo gabe ko nge, ma su ko me nda fo gabe ko. Bon, surtout Gambi ndalla ken kamma, parce que ser gabe danga, dawa jongaro na Sénégal ni do fe yo, ser gabe ta, tawhide dawa ntar kuntu du Gambi. Bon. Xa Adama Cissé, yella nga da bane a bidabt. Lemine yogo da maîtrise nde bara xibare nga à la faculté des sciences islamiques Bamako. Jami'a nga Bamako, lemine yogo da maîtrise nde bara a tarixun kamma. A da safa arabe nqayamene. Nke ga daga no sine be kancine ni sixine fatiye ke, nga daga Bamako, ndaga Cheikh Adama Remmun ko ɲime i kanga, nan daga madrasa ŋori, a le ɲugu xore Cheikh Abdou Salam Cissé, a xo si nusxa bane wutu bakka kenga na kini. Bon, nga ɲi safandini, ntukuti kenga siri, Na ɲille tugunta ay me ga da discours ke be deberi na jonka. A do a xaralle manga bongo, a xaralle ma bane Muhammad Zisker, mat ma xaytu. Anta. Cheikh Abubakar Kabe. Abubakar Kabe ɲa ya maxa, ni xaranga ya maxa ko. Katta garan jemare. Sele xa ga na Mali ni tirindi. Sere be ga na daga Mali. An daga Adama Sise korenga, madrasa, a madrasa nga. Parce que a madrasa ke a da kancu, a madrasa na kan no. Are ɲigo ŋono ŋa Cheikh Isro filan, Cheikh Abdou Salam ado Cheikh Abdoul Aziz. Abdou Salam an fo. A na tirindi, sere be ga da kitabe ŋa le fa ben tara kun kamma jami'a ŋa université ŋa Bamako, c'est le nusxa kam. An ken Mali ya ɲa tuba. Ay, ke ko kana mun, an ke terin kana. An ken ko kana mun de. Ma ke ko soro nga bu kutanji gora. Ay, ke sibi ɲa ni. Ay, yo an ken sibi ɲa. Yo ke ɲa na ngaro ko kumbo. Ay, ke ɲa ni, ke ɲa ni. An ke sibi ɲa. Yo, yo, yo. Ni tir Mustafa. Ay. Yo ndaka ɲa ka mi me. Ah? Birama? Banjugu Fofana. Birama Bajigi. Banjugu Fofana. Banjugu Fofana. Iyo. Ah, ana mine ya. Aw selefeni, aw kala selefeni. Ah, iyo, kunu do serebe ni. Sanga tuiti garante, nte da na lata ɲan dure. Sunga da selefeni to ko. Ande Cheikh Adama tu. Anda wori. Anda wori tiɲa. Ani xara mun ni ko ni man ko ɲa kun. Xara ma kunya na ma ko kun sa. Ko de bari kan ko. Ken ni waxati fana ɲa. Waxati fana. Ala kulli hal, khairun inshallah. Almuhim, ala kulli hal. Muradi ni na kon xara o ga bogu digamu kubeni no xonga da, tawhidin digamu pe ga do shirku te fen pe ba. Da ro mani kunya no xonga ba. Yo ni muradi ne na ko atu indi khay nanti wa, yani, tawhid, shirkun cefen pati sefe lamane. Walihada, parce que ndiga me lora xindi ke a kon xada. Nti ken ɲa na fasar ni xada. لماذا المراحل الأولى لدعوة الكتاب والسنة؟ Soni karano ko nga marhala fano nga dawa ke ɲa xindi da'watu tawhid. O xinda na fono, ha, i dawa mpo gabe ni tawhid ɲa kam. Birembe yani keta. Awa, xara tuwa xunga lemunu nga tele, lemunu ɲalli ɲa xirindano. Parce que ganni ke, yani, fiqan xaranganu ɲa ɲa xirindano. Ado julani. Sasa tuwanu ɲa ɲa xirindano. Tele xara i dari na ɲa xirindano. Donc, kembre, yani, tarabutu be gano nga bayn al kitab wa sunna, a tallan pami, ira ganta ɲana me falle, na famu, dawa nga, wala sunna ke toxo. Ganni lay ko xada yimme nanti xirindano mpo gabe mani différence tu bayna al bid'a wa shirk ɲa su xili shirku. O bange soro i kunga ganni ga dangora nga fo da barni a ganta, i ga ma xara i da bugu i kuntina mushrik ɲa. Donc ganni ke ga jangi ni kati mushrik ɲa. Ke a ga jangi gabe ni. Bon, waxati ni ko ɲa ko do po ko batte ngana ni kempo. Ba'da tahqiq, a na ri xura wuda nanti no, shirku fe, bid'a ɲa ni, wala ma'asiya ɲa nta. Yo, xa fo be ga de ken de bara fay. O sebe ke bin ke ga nga kan ne ken ɲa, wona continuer ken discours kamma, wona continuer ken xirindi moxo kamma, o kisma ni na fasoy. Ngana to kisma ni no do kisma xirindano quoi. Limadha? Lianna geli geli kuna da'watul kitab ke joppa, non do no ɲani xostengal marhala al binaiya. Geli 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 o kuna man ɲani madrasa ni nga taw. Gilli wala ma. Fode Makan Touré ga madrasa dabarini muderi, ken bire kula ma 1962 ni 65. Gilla waxati kunda tunanti dawa keranta, tamakkunu dabarini Soninkara mo ganda madrasa ni do jumo ɲa sigindi, ado misina. Tawhidi nga daba, nko gina ino. Amma fam. I xa i meni ke ta ngana hari wacca ngani ma, i mawaqif ni ku yogo ni xara, position ni yogo ni maxa ngani xara ngani ni nanti bon. Ga jangen no ɲanta do, comme fuqaha ni ɲani, meni fo gabe tu fiqa, aqidan xibaren do, sunnan tafasil ni détail ni yogo ni meni kuntu, i kunni dawa ijmaliya ɲana ko. Ke ɲani, Mamadou Timmera yimme de kana dawatu dawatan ijmaliya. Yani, rahmatullahi ta'ala alayhi. Faqihun yani, a da fiqhun qarana tu siri, a gari jamani ke yere, anda gara do sunna nga gamu, daira da ma gamu jamani ke yere. A ga gari jamani ke yere, a da no ko, Yani, Qur'ani ke xanuye noxo ɲa wutu ta, nan daga Maroc ti tele xara, tele Qur'ani xara, a do tabligu ke gamuno ɲa. Donc, sunna ke, a ga da, a xanu xore ke be wutu kundo sasa da ga da, ame ke bira tuwa kunta maxa. Wala hada tani nga tele tani filli. A ga wurnu bakka jamane ke nan daga mamlaka nga ti tele xara, mais à chaque fois jamane na daga da batte talli. Mais a yimme sha'ur bihada an-naqs wa hada al-qusur. Inanti, ba, ken ɲa ni ga ti, ken ni دعوة إجمالية. الإخوان التبليغيون مثلا دعوتهم دعوة إجمالية. لأن لو سألتهم عن التوحيد وتفاصيل التوحيد وعن السنة وتفاصيل، ما بيعرفون شيء عنها. Il faut que tu... Ama famu ba. Mais o dangi ke lege ay sasa. O dangi ke lege. Yo, be, ken marhala binaiya ya faga sigi wata nga tele debu xore su Soninkara linka nga na daga. Manga da madrasa ɲa yi, manga da wala manna juma dinka ɲa yi ga la kitabe do farin sunan kongi. Debe sugi ken ɲa ɲa sababu ya kun madrasa ni ga lemu be ni bagandi gabe su daga xara yiri tuwa, debe be anga tele lenki anga tuwa na ɲine ya. Aga xara Misra wala Saudiya wala Sudan wala Maghrib wala amagabu. Mais o kuwa li bina o ke wara sasa, o yille ni la المرحلة الخطابية في الدعوة. Na kota. Naam. Kembere ke. Ngana tunga dangi, xa yi mani cigine. Al-Wahabiyya, xa ga tsere kama, kena ko nanti, Muhammad ibn. No, ken ni marhala ya. Ken do koy nanti. Comme meda, Muhammad ibn Wahhab tawgira, ko ka kay ko luma, ken tigi gari to. Yo, parce que i mara je kunu xonga, Muhammad al-Marzuqi kitabe ni ma, kitab at-tawhid, an kitab at-tawhid ni kuni fillo ay ma. Bani ken Muhammad al-Marzuqi an ken daba. Télévision ngara mun ta kun cefeni ke ɲa na xon. C'est pour ça o xisi xaso ko du'at kitab, a wakati nga du'at at-tawhid. I dawa ken xonga, fini ɲogonu xoto ni ma xalisi. Télévision ke ɲa kan ga bani tinan ke nga wani. Yonkilu mpatana ɲa ni yere ila. Donc an du kuɲo kuni an mpaga do kuɲa do kunna. O ko yere go ga di télévision to na karana. Iyo wala mais Muhammad al-Marzuqi kitabe nga ke télévision nga ke ɲa li baytu shaytan. Sugona, sugona. A ɲa li baytu shaytan ya. Donc kuɲa ni maxa ya ga ni pe dado, Kashfu Shubuhat, Muhammad bin Abdul Wahhab, ado Kitab at-Tawhid, Muhammad bin Abdul Wahhab. Ken Kashfu Tawhid. La, Kitab Tawhid. Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ken ɲa faga sharha wa tigat na Fathul Majid. Ama fama. Mais xa ganninga kun sharhani mani ma. Kitab Tawhid ke anta, i ga da kafumena, ken Kitab Tawhid ke noxonga, i da Muhammad ibn Abdul Wahhab rasail ni ngab gab gabon kafume ya noxonga. Bon, i kuɲa ɲi maxa. Voilà. Ke ɲan cigi o soro ku xa, pour nan kati jabini, i ga ɲi kan nanti wahabiya ni ɲa. Wahabiya ni ɲa ni, mana, Muhammad bin Abdul Wahhab batan. Allah ga na fami. Kamanin da tabaraka wa ta'ala, والذين, soron be ni, آمنوا, i ga tongondi, وعملوا الصالحات, i ga golle sirun dabari. سندخلهم جنات. Mogo ni rondi aljannan kanin honga, تجري من تحتها الأنهار. Waralla kunga wurni ino koninga. Waralla kunga wurni ino. Birembe, a ga da ashqiya uni xibarun ko. Mana garma jigu, mushrikini, a ga da xibarun ko a ga duguta. A tere i uslubu ila dan tere mo kon kamma Qur'an. Aya gani al-muqabal. O ga na joppet fo bure ɲa su, o ga na duguta o na fo sire ka. O nda joppeti fo sire ɲa su, o nda duguta o na fo bure. Naam. Kembre, wala famuna muradi ngani al-murada bi alladhina amanu wa amilu salihat, wureni, amanu wureni yere wahhadu Allah. Sere be ni ga da Allah bana. Ga da golle sirun dabari. Moga dino aljannan kani تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Dumanu ga ne no. No kumbe Qur'an a ga na ti تجري تحتها الأنهار. Ado a ga na ti تجري من تحتها الأنهار. هناك زيادة معنى لا بد من ملاحظتها. زيادة معنى كيف قالوا؟ تجري من تحتها الأنهار وريفتي. أنا فاهمو. Jinga wurnu a wure. Parce que jinga na ɲaga wurnu, o ga har duna kebe, o ga foye kebe, jinga to wurnu a wure. هل نستفيد منه؟ لا نستفيد منه. Min ke na manba ɲa koy. يدل على المنبع والأصل. أصل الماء. أصل الماء. Sel garan jinga wurnu xo beraŋer. Xo xori lakke an ga na daga. Jike wurnu kamuɲa mana wurni. Ana kamuɲa. Xa ga gilli ɲiɲe ŋure noqu be mina. Lay ɲan noqu late. An ga na ku fadde me ke fa wacca, amana bi unim pay ke ma Niger. Fangi ke be ga bakka ضفة النهر السنغال. A ga gilli noqu be a ra ti. Guinée, an ken do farle me. An ken do farle me. Parce que farle me, ke ga bakka do xaye farle me, parce que non, ken gilli ma Nigeria. Ina yaxli fleuve Niger. Ken gilli ma Nigeria. C'est que a furu ni ɲogo nan gilli. Nti ke ɲalli ni ma xaye. Iti karine. Anta la famba. Ha? Aywa, xadi ndema. Sere be ni ga non tu sire. Niger xalle, aywa, anda xara tarixu ɲa yi. Nken do sere be ni ga do woriya. Sere be ni ga tu ahsan minna. Yampuso. Ani may do wori. Donc Niger xalle ken ti jofeno bangi. Ay Niger xalle ki su gilli Guinée. Indari baka, isu fetene baka me Mali, kena tengeti Niger. Ke banna tengeti Sénégal. Fleuve Niger kan daga ma Sénégal. Fleuve Niger kan daga ma Sénégal. Ay, fleuve Niger. O kutina na Sénégal. Ha? Iyo, o yo xelle na Sénégal. Fleuve Niger kan daga ma Sénégal. والله أعلم. المهم، donc, إذا لابد ونار كلا. Xana labande an posu. Ko ke go. Ani ke ke maxa, falle me, ke ɲangil, ke ɲa fa Gulumbo, Gambia. Gambia, sere be ni ga Gambia ko. Nanti ke ɲangili ma Guinée, la Guinée. Anda kiɲe Sénégal da ko ke aye fulla ko fil jaban bane ke na daga ina ta daga ke mugula to xadi Bakel do kungani na xare fe ke be ga na to. Lo can. Lo? Bakel do mina? Bakel do kungani na ko xole pat ke no. Xole. Guran xole. Ma guran xole afa. Guran xole, guran xole. Ya, yo, guran xole. Masha Allah, masha Allah. Bakel do kungani na ko xole go. Kuta ken xole ga. Ken telle ma presque ma Gambia. Bon, an, a Kenya do, anta do, ana ta Gulumbo. Gulumbo ado falle me kina ta me yantele ma la Guinée. Yo, xa ke ta ala kulli halin, comme, yani, géographie ɲani, o na ra araba. Ma ken be, nisma ken ke labande ne ɲa. Maraja géographie ni ga xama xanda daga bana ta, ken ke labande ne ɲa. Ma ko dum pe. Bani ke kuɲo go ni ko no, presque ni be ɲa ta de mémoire. Fumbe gi ŋaqilu ne ke ɲa ko ŋa kamay. Arda kan ke fambane. A ga na kiɲe Gucube. A xenne fambane ke ya kamma. A ga xenne fangi ke be kamma. Ke ya faga telle Mali noxo ŋa. A ya mbaka xayi. A baka xayi na mudu Mayina. Tu xotoni. Na daga du, Yo Mayina ken cinen ti tare ke xenno ɲa. Bon, al muhim, ala kulli hal, n ke ke ɲa simana ko a ken ɲantele maga a ande do ke be ga gilti bake Bamako banŋe. I yantele do. Ala kulli hal, ertibe xara géographie nge, i su baka yanbutani min Guinée. Min Guinée. Yo, min Guinée. Yare fete me noxo be, fete me Mali noxo. Yo tele Niger, ke bano yan kana kati Sénégal. Ke nahar Sénégal, ke nahar Niger. Khairun, inshallah. Allah ga na tawfiq. Al muhim, ɲamulen na kun xada ŋa jike be ga bakato kura noxu ke, a ga funtinti noxu ke be a to noxu. Ma xana fa. A wuno ku ɲiɲen kamma bane, xanta gillo ɲiɲen ŋure. Aljanna ken xa jiga wurno kusu jiga gilli ɲiɲen ŋure a du bane. Ma tu bakati ndiga me ge fa. Ha? An mugu ta kawa, ken ni ya jinga ɲaxi nga noxu kebe, ji ɲaxi nga na koro. Jinga tel noxu kutu wene ya, jinta kutini ya ba. Be an mo fangi ge wara wa cagaro kawa ɲa. Ha, dingira gabe a nan tare ni anga kare na isa. Ken kite do feɲa, i barrage kebe ya. Yo, ala kulli hal, o maxa ro ken jefe, sebe dara ni. Al muhim, ala kulli hal, a wureniya. A ɲa barrage, a ɲa barrage, tana wureniya, jiɲa xenga gil ti noxo kebe. Fo gana don kita bane ta, xa kun, comme jiɲa ga ni wore xa kun kamma bane. Fo gana jiɲa xe ke kita bane ta ɲame. Ma kebe, parce que barrage kebe ga daro xa ye, i gana ji ke, i gana folla barrage ke ta waxati kebe. Jiɲa xe ganto kuno kuke. A gana ni dalanta kembere jinkaw. Ma kebe. Namula na kenya famu. Fayda be ga min ke roye nga tahta ke Qur'an. Ado waxtini ɲogona ga ɲangana bakka fayda be ga. Tahta ke gana kongi no kusawren fawqa. A bane gana kongi no. Awren fawqa. Ken gabe nga arabun xannen istimal wara. Ha? Fi ma'na amam. Min waraihim jahannam. O xaye dunay. Idan, an, yalla no kane, ano falle. Ila akhiri. Ken gabe ngoma Qur'an istimal al huruf, yani, بعضها في معنى البعض. Ken gabe ngoma. Kudan na tuwa nanti aljanna jinya xo. Ana famu, aljanna jini kube ni ga wurunu. Jini ku, ji su ga wurunu no kusu, a jinya xenna wure ya tuba. A jinya xenna wure. O ken wure fati nanti sunta talib gam no ban no kuni fili. Xolla fari ngel ko hadise nga moxo be. Yogo maxa daga wara hadise nga gatin be. Pourtant no kunya no ngal jike jinya ko ku fili suba tele ga. Xa amma war Qur'an Allah gati aynani nadhahatan. Ma ma'na nadhahatan? Ha? Idan, yani, ولهذا قدرني تفسير نبر القرآن، التفكير والجمع بين النصوص، ayana xade mana diga mun na maxa toxo ɲana maxa, wa diga gab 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 ngono kuso anna simba diga metana no, anani diga mbani ka fa maxa me amma fa mo ta diga min gado, fo be matte. No kube agana tahta hanko, ama min kante, ke ngurena kamma. A kamma. Allahu a'lam wa a'lam. Kamanen dali tabaraka wa ta'ala. Khalidina fiha abadan. Dumano gani yan xonga abadan nga. Wa'ada Allahi haqqa. Alla da tonŋu ɲa yi na Alla ga soronda. Wa man asdaqu min Allahi qila. Ko hanan tonŋunta Alla ya digame. Kon tonŋunta Alla ya digame. Laysa bi amaniyikum. Ke laysa yille na katta. Idkhaluhumul janna, ni rondi aljanna noxonŋa, wara lakunga wurna noxonŋa. Kenga kitana ti, n kisimana lalimi xore ɲa, min kisimana woli xore ɲa ba. N kisimana annabi ɲimme ɲa, o kunta jigora ɲa, wala kunu jexitene ɲa, ma o kuna darameni ɲa ba. Laysa bi amaniyikum. Aljanna roye ke be goro ko kundu sasaf. Zangunta ke be goro ko, kente kitana ti, xa tonŋondi fo xaso ku konge. Alamani, ndawri soni ko i ga fasar ni lugan fasar ɲa. Na tayu. Fasar lugan fasar ɲa. Ba sunte. Lakin ana bite ɲaro digame. Tafsir ngana ni bite ɲaro no xara lemma ɲa xin kan digame. Ana bite lo ne kam mo. Xara lemma angana xotte fasara de mo ga simana ndefa. Ken na bite ɲarona. A xa na famu, ken tafsir na bite ɲarona ya. An tafsir al bite ɲarona ya. Wala da ma du muslim ana soni ke belanga. Al khayru atina ndanga wurena man. Al khayru wurena man. Ha. Al khayru. Khair, khair. Khair. Anga khairin tu. Jamu. Jamu. Ama. Wala, anke nga ke murno xadi. Anga tanke tak ke murno, andu kuda. لا، لا، هذه حقيقة علمية. لابد خنا حقيقة علمية ومنهجية. Sirengana digamen ko ga xos tafsir la kammata, wala xos définition la kammata, ini ke ɲaga ligat ne préjugé. C'est-à-dire, serendi simme al fikrul musabbaq andal li kata digamen ŋa, bitey rono digame ke kamma, hara gana ɲaga Qur'an sambo do demba do mambo do sura ta Qur'an keta. Bitey lo na kamma, anken taxa telle abada dictionaire wutu, wala na mu'jam wutu, anna tal khayru xa xotte ngurena ma. Parce que anken na duguta ke tu. Saxe wala la? Anken ke murno. Wala, angi tele tuwana tirni ba muhadara, i kay mulla al khayru xotte na wure ko ngina. Danga ma mulla i metena ndanga anke ngawo, soni ke ɲana nga fina ba. Sura le men xalle. Avance ou avance ou. Ma tafhamu al arabi wala avance ou. Ha? Ma fam. Ke talim ga ke be go, amma fam ba. Sura xingere ke goro fumbe. Bisin chauffeur ɲani, Maroc. A suguri sigi kane bisi noxo ŋa da i me da avancer wa avancer wa. Serente gilli batte. A ti da ma tafhamu al arabi wala avancer wa. A ken da i fa kille ɲe. Bage be ba. Avancer wa xana fa arabi ba. Fara na solo jere ginan ti ya xanta arabi mu ka. O xaranŋe ke ni kundu ɲa, nke ke ni mulen ne ke ya na عبث في قلوبكم هذا الانتعاش الفكري والوعي na sunkumen lo an condo me ken xona kumu, an nan xani kata finin tuwa ku, an nan maxa araga tanga finin tu déjà. Ça, c'est le danger xaranŋe no. Lemine nga hawta goro ke, ke ɲa faga sigi wacca, a sudi hay kanga do duna i ga kawandi. Sere be hararante ɲana har xaralle ma sere yimme. Déjà ka hay kanga yimme nga, jibak nga yimme ay kawandi. Parce que a ga bagu moto nu be no goro kundunya. Anda diga me mugu taban tanke na tan fa. Donc an ke nda sere sura taxa famu moxo tana, gana daga ko moxo be sere be gana ti kundum be bane na fo ko ŋa kamana ya ti duma. Allah ga na fami. ليس بأمانيكم, aljanna roye ken ta ɲaana ti xa ga xa tonŋundi fo xaso ku be ni xa gi konŋo. Yo. Bawoni Yahudiye ni maxa. I kunna annabi ɲe, wala, لن يدخل الجنة إلا من كان. Ken ŋurene ya, كل من كان هودا يدخل الجنة. Bane man ko, نحن أبناء الله وأحباؤه. نعم. أمنية ɲaana. لأنهم يتمنون لو كان الأمر كذلك. Ma gebe. Sere be ga tanda be, xa ku ŋa mene aljanna ken ke ya wa, xa ku wori xoro le muɲa na xa kisi. Yani, comme o ga mulla fini na ɲa moxo be, ma kundu ɲa. Nke ni sere sere le me, donc hari nke ga ma tampi dun, hari nke na la kuta le na aljanna. Be a suna mulla kundu ɲa, ma kundu be ba. Mais fini ŋa ɲaana kundu ɲa. No, xa ga mulla moxo be an ta ɲaana kundu. Kun tonŋundi fo xaso be ga xa maxa, xa ga mulla xa fini kuna ɲa kundu ɲa, an ta ɲaana kundu. ليس بأمانيكم. Xa ku muslimu xalle be ولا أماني أهل الكتاب. Ana faham? هذه في الأسبوع. ولهذا النقد القرآني خلافا لما جرى عليه عادة العرب نقد إنساني وعالمي يشمل اليهود والنصارى والعرب والأفارقة وجميع البشر. Critique be gari Qur'an. Na li hadamaren position critique dunay. Contrairement o ya ke ga kebe, c'est-à-dire toujours o ga na ni safano, xaranŋona, النصارى يقولون، اليهود يقولون، كأننا براء من كل شيء. Anti ko ku ko nta fo bure su dabar. Pourtant Qur'an ke an ga na yime fay. A ken critique an tengi dinas. An tengi dinas wa. An telle ya, ma waxati ɲogoni digamu ɲogona an ga tindugu na maxi ko, n coro ɲimmeni mugundi ga kiɲe ken pamu. Na do xarangano ku yimme ya. Xarangano ku yimme na me fiyeni ya, parce que a ɲa xingi ya kundu i ma, i wundi yummalato. I wundi yummalato. I da Alla do hadamarenmu ɲa konfonde me. Taba. Alla a do hadamarenmu i konfonde me. Digamu gurata rata rata ɲana waxati ɲogona xa, inshallah. Ko Alla yimme gar ko moxo be subhanahu wa ta'ala Qur'an ke. فستعلمون ما أقول لكم. Ma waxati ngari xadara. وأفوض أمري إلى الله. Naam. Ma waxati ngari fini ɲogoni, i gari tuyi siri, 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 soni. Xawunte bakka ɲaŋa xaya bata. Soro ɲaga ma woro kane fadda wonda ka tiken kara. O gara tira ke ken be ke بعد 1000 سنة i be ndara no ɲino gam ko ke. On t'avance. On t'avance. Parce que tafkir simme ɲana jamande ne kan. Simme aba. Simme yen ken kan fo mo manti. Sangana simme sere nda yimme ganta simme nda xaga jama. Xaga jama. Angana simme sere nda yimme ganta simme. Xaga jama. Sere be ga to woni le do wandi digamu ɲa, arabu digamu ɲa, arabu tuwano digamu ɲa. Ada nke ngatina no, yimme xanan cimme ya, xaran tigem. Xaran tigem. Xaran tigem me ta lew, lew, lew. Sa ken anga simme no kusan no tuwano kutu. Magabe. C'est pas ça du tout. Nalla digamu do ko hadamarenme nga digamu mo be. Yani ken dabara. Nalla digamu do ko hadamarenme nga digamu. Non. Alla digamen na alamiya. Ay katta so. Laysa bi amaniyikum, muslimin su tirindi lenki, wa nasara ni ŋa ro aljanna ba. Yawre. Xaramana, an ke, xaramana ɲa. Ay, xaramana ko. An jo an kite ke yonko yonko. An jo an kite ke yonko yonko. A su ma xano. Ma ke affaire. An ke nga tugu moxo ke, mais sino filli. Xa ke qurbu xarabal majlis ke ku. Sino a fay sino sikki bakka. Ala fan te fella. Qur'an no. Yo. An daga no Qur'an. Limadha? Li'anna kun qadaya ni subata. Nke maxa i rono umniyat ni ɲa noxon ko ga mulla fini na ɲa noxon. O ku ga mulla moxo be xa ga mulla i kunti i ba nan non. La yadkhulu al-jannata illa man kana wa nasara min qa aw nasara. O xa gari wa tol man ko aw muslima. Kenan do soronga da meya. Maxa kenya ni ngatini waxati ɲogoni, xaralemu yogo, coro yogo, surtout lemu ko yogo, waxati ɲogoni nga ɲangani pepe xum safo inde kota na gumal la kam. Parce que a wure pet nan tiga kebe ko tongu fume a wure niya. Xadi fofo ga discours discrédité na maxa. An discours ka nga diga kebe ko fofo ga crédit mbakkay maxa. O ngol ɲa ya ma haqulu ngan kiɲe ro ko yogo ni gana kiɲe famiye mina i mena fa. Aljanna fa sere. Allah xa fa, Allah ta digamun xa xo soro nga digamun ko be. Allah fa sere fo xa ga fonde ben kebe ga lingan kenda. Laysa bi amaniyikum. Manena batta? Wala amaniyi ahli alkitab. Man ya'mal su'an yujza bihi. Wadih? Wadih? Man ya'mal su'an. Man صيغة العموم. تخصيصه يحتاج إلى دليل أصولي من كتاب الله أو من سنة رسوله. لا يجوز أن نخصص كتاب الله إلا بكتابه أو بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Harna farena takhsis ɲa da binya madabari. بالسنة في خلاف. سوق يعني فهم. يو، المهم هذا رأيي أنا. لابد، يعني، يجوز أن نخصص، لا أقول لابد، لا، لكن أقول يجوز أن نخصص كتاب الله بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بان الله يمي أنت يا النبي جمع كلا ينقل لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم، التخصيص نوع من البيان. التخصيص بيان. Amu do xasu gana me yogana kori bakka. من الذي يبين لنا كيف نخرج منه؟ الرسول. هذا ما أرى. Xa kingana dangi saran kalluko. Nalla diga men burta. Allah ti, ولله على الناس حج البيت, anke ti komete hije. وهو واحد من الناس. لا بد من دليل تخصيص. Anna daga hadise ri ti فيه خلاف على صحته. والقرآن ليس خلاف على صحته. لا ورودا. Ngir ke diga me xabe ko la dalalatan. لأنها دلالة صريحة. Ala bant. ولله على الناس حج البيت. Angana ni ken ma burtana. Na burtana ti nas ɲayi. قطعي ورودا ودلالة. Maxa yille tere nasari ti xo Tariq ibn Shihab hadisi ke nanti juma ŋuje, yo, kenne sefena. Bon, lo de, ken juma ntalle ti finen. Hadisi yimme tere ka. Limadha comme ngati hiji hadisi ɲare. Xara antay, antay, le, le, le. Manna kam. العبد المملوك وما ملك. المملوك وما ملك لمالكه. إلا بإذن سيده. Ay qaida ba, i ga qaida be ko nga fay ke mene. I ga Qur'an ke burtanti qaida be ke an المملوك وما ملك لمالكه. Kondo ko. Allah. الرسول. Ko. أتحدى جميع أهل العلم على وجه الأرض أن يقول لي من أول من قال هذا الكلام. أتحدى. Allah nta tura bara suntina ta قال العلماء، قال المفسرون. ولا يجد له من دون الله وليا. Cheikh, ku ga ti كتابنا خير كتاب. ونبينا خير نبي. نبي. Koni. Tawrata ngumungu. Yahudi lo Nasara. Ko an ga na khairu ke, an ga ti moxo tana ye. Moxo tana ga manne. Amma fasar tana ye. Ya, an xara ke ŋara keta. Koy be, ko ke ɲa ko. Ala wala ndaga. Non, mais mati fasar tana ye. Yo xa, an ga to xa fi yogo ye, mana, est-ce que xama ken to a dimba te ŋa har sa méthode. C'est-à-dire, waxati ɲogo ni suwali yo, an ga na wara sere, ma xa wara do kina ne tri tara xa. Mais an ga na to ko tu jawabu xa kina xa. Sere ta tampini quoi. Hein? Xa xa yimme daga baxsundi foloma. Xa sere ɲani. Parce que n ga na ta na ŋa na xeerin ko ŋi na sasa fumbe ga na, an ti xeeri ɲani. N ta na ŋa xeerin ko ba an ti jamu ɲani. Parce que n da diga me ke sigina, parce que la ɲan ti ni jamu xa na man na xari. Donc, o telle o na daga diga me ke na gillo. Mais, sele ga na ɲi o ga na daga bedda ke ay. O do xarabali ɲa ga na ga. O ga na tirindi, a ga diga me ku be ni ko. An ke be ga majlis, o ga na tirindi, an xa ga kun diga mo ko. Fala fa'ida fi dirasa. Fayda yimme nta xa xaranŋe ke ba nga dabarini. Parce que an ga diga kun diga mu be an gi ko kusa, an gi ko xeeri ke kama ga har bedda ke hari, Makka ga ga no ko ɲampi ma. Pauvre. An ga ni tirindi har kunya kon. Ida, la budda min ziyada. Nga wini caxa ke kamma, nga wini kitabu ku kamma. Mais yeli ga na ɲi a su do kebe ga na bogu, a su ga kebe ko ŋa be dan xa do kunya ga ille bakka na su na kan kitaban ta busu. Ya ga fayda be ga manhaju be ga no ŋa kenya, an ta xatina ŋa futu. Mais ke ko tanya. Ma ke ko dem. Ama ko to. An ni me ga tutu. Ki, hein? I fa ɲi me an du to. Yo, voilà, i fa ɲi me an du, al istikna, i ga ta al istikna. L'introspection, c'est yan xa ɲi me no ko ŋa na ɲi me xara siri ŋa na to an na limite ne. Sere be an de genda barni ba o ne de, tasawuf mpay dan pay ke ɲayi. I ga tini jihadu nafs, jihadu nafs la ta dabari, an ŋo sege be wala jihadu nafs, كيف تجاهد نفسك؟ أنت لا تعرف نفسك. وقبل جهاد النفس لا بد فيها أنه لا بد من معرفة النفس. An na ɲi me xara, an na ɲi me tu sira, an na limite ni tu. Fini be an gi dabari talla, an ga fini be dabari, duna an gi dabari, daraja an gi dabari, dawla an gi dabari, soro nan tiga an gi dabari, an na su xara, an ɲi me na su tu, an na katu dutu. Ken bire an na katu, an na to, an ga yi be yunga ti karaba, an na katu tuna, an ɲi gada. Xa korosi mutu ta gillo ni ti jihadu nafs. كيف يعني، كيف تجاهد نفسك وأنت hari be na tanda ke ma ɲa ta xara fank. Hein? ولهذا i ga tini tasawuf sunni, sunna ngumu, tasawuf be ga ɲa dabarini. Bon, a sanku a ɲi ge kamma, ke be ga ri tasawuf turuqi ke a liɲen kamma, na lo tariqa ŋa ta nga wirdu. Ken ba sufi gan ka sante. Sufi gan ka sa na daga Dakar, har ke gode de o modi le me war ge ro ko son Sénégal. Na bur de tourner. Kun xa ni tariqa ɲi ma ko. Ha? Be co cun ma, ay me mi xaralle mo ɲa kare. Soro fini. Nan digi biran ton qabulu. I xa ya na kitabu ŋa le fin tasawuf, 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 tasawuf. التصوف حقيقة، حقيقة تزكية النفس. Ken ma hata ɲa na lo wirdu, ken ma hata ɲa ma yogo na ana sufi gan ke ɲa wala nan suru na ana mutasawwif wala ghayr mutasawwif. نحن نعرف تصوفك، o nan tunu damba ten kam, wala tunu tan comportement. Ado an ɲi me ga kata duwi moxo be. An ga kata soron xay moxo be. An na sere ɲa ga duna su ga ɲa do fi me ayi me ga biren moxo be haju, an ti ken koros. Donc, yani, koros xay ma wirdu nga ma xana ti ken mutasawwif ɲa, i ken tijani ɲa, wala shadili ɲa ni, wala rafa'i ɲa ni, wala naqshbandi ɲa ni. هذا لا يهم. هذا لا يهم. Allah ga na fa wayno. Pour an nan katu tini, an nan katu tini di du, an nan maxa fo, na maxa ri fo ke danga tini nga ketu. Yo, il faut an na ɲi ke manhaju ga ɲa, ga ɲa na maxa. Ke be an ga dalla mu kan ga na ri an na ti be, i da ta khayru, an na ti khayr, in khayr, khayri, mais khayri mane. Mais hara ɲa ni me ke an ga ɲa tu ke be, ke ɲa ni. Xa, an ga na muru an bire be, an ga da dabtun da bare. Murunden palle, an ga na khayr ne ke ɲa. Walla murunde ke no ko fini na ko subaganda ŋa ri xo ŋa. Sere sura me ni kun ko ŋa nda ɲi me ga maxa siga kamma fal. Parce que fagatun fo gabe da khayr wata subode. Sahi wala la? Dunare men cuma galen kina li franci khayr ɲa. I na ŋa embauché. Lembe an ga embauché ŋo. Indépendant. Ha? Indépendant. Indépendant ɲa na. Ah. Har na barke ran golle. Har na barke ran golle. Har na barke ran golle. هذا واحد من حلول الأمة الإسلامية في الغرب. Xay mena xa gollun deberi. An na liberté n kita, sere ga nta tina ndanga tongondi, maxa tongondi, salli, maxa salli. طيب، على كل حال، muradi na manne, an bo sunna su maxa yere ma, o do nga da mela manne ke. Ha? Ya, har jafe ngana kinya, an bo su jafe ko da. Yo, jafe ngana kinya, an bo su jafe ko da yere. Ngama mun xaga be stam démissionner. نعم، يعني، انقلاب الموازين مشكلة يعني. Hada mere me nga ko ngana ni maxay mo xoya. Awa, a ga ma tafkiru debera kama, ma simma kama, ma fayi. Awa, a ra nta haqiqa, fo ke haqiqa a ra nta tu. A ra nta fo ke haqiqa tu. Allah. Naam. Comme tana kanga tin nanti, est-ce que an be gono tin nanti wana sagaro no aljanna, bo ga tin ay. O ndangi ke mose. Ay, inni mulla na tuwa. Ay, o ndangi. O ndangi. O ndangi. An ga mulla na ke du ta ko madi sikay. Maxa ɲa ta sine mu, maxa na ri ta bana, après an na parte, an ga na ri ta. Ko ro pon samedi. Ye be, ro ponte tuwa ko. Dimanche su ta dangi, inshallah. Ro ponte tuwa ko, en ta, i fa na ta ko. Inshallah. Alli na tuwa, parce que an ga do gudi ga mu ko, on da daga o ile ni kati ya. O sino si kenya de banya, an ga ro ringa barro na ngana ara no ko tanga wali suwa ke ni ga maxa. Ngara le mo buyi ma dungi maxa ke nga ta le. Nke xana mo na man hajju a koyi ya, a ga Qur'an ga man hajju ke. Qur'an ga na diga mun kata hada mara men tuwa. Na diga mun kura ga ni burta, ngana ni burta, na ni burta tayi may, man ni burta ta Allah faren kitabe. Musulman. Xana burta ta nanti parce que a sudi ke a ko, nti ke anda Afrique toxo falle, Afrique tuwana nanti indépendance ŋutu par rapport tuwana kutu. Parce que harallen kan ke ngana fofo ko, o ga fofo na su deberni, o tele arabe o ga tirindi ana tar gari ɲaw. Walla imana ko sama ke maxara. Sahih wala la? Aw gel gel daru Afrique genya sonda, comme Afrique ga fine jimmi harandan ke lenki puta tuwanu ngo maxa à cause de ça. Haro économiste ni ɲa, il faut que ina li iga thèse économiste ni ben de Afrique ina li valider Europe ya. O politicien ni, i ga na ɲi décision politique wutu, il faut ila valider Europe. O dina gumu, i ga na ɲi décision wutu dina ŋa, il faut daga ali wa valider Saudi, min daga valider Misra. Afrique tele kani kama. Hada mara mun kaya do. I kun ka simma yum poga be ni simma na pour i yimme na i ka fonga tele kani mo ba do yimme ga tele kani. Anke nga foko nga fumbe ga ka fonya to fa. Idan, yani, Ustaz. La. Afwan. ما الفرق بين القرآن بين الأماني والأمنية؟ الأماني جمع الأمنية. جمع يعني. الأماني جمع يعني. المفرد يعني الأمنية. نعم. Wa anta famu nanti fo ga na ɲa, na tabe ga na ɲa tongondi fo, a na ɲa amani. La. Kalima baane yani. Kalima baane yani, al-umniya wal amani. Jam'un do mufrad. Jam'un do mufrad. Al-umniya amari Qur'an. Xa kut minha. سورة الحج. Atmani. وما أرسلنا من نبي ولا رسول إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. يا بني، في اللغة الأمنية نون أورن خرانيا. نفهم. كما أنت أمنية من القرآن. أيوة، أيوة، مونغو كنا. أحسنت، بارك الله فيك. لكن نون أور فتنته. أورن التلاوة. إلا إذا تمنى فألقى الشيطان في أمنيته. يعني إلا إذا تلا الوحي وقرأه، ألقى الشيطان في تلاوته أباطيله وشبهاته. الله. كم ريلو. Aga an pay mbaga ni tafsir. Ayo, on bo, on lo. On lo, on yille kato. Parce que khutbanu ko angi wal. Mais ta siyaqu ni ɲan ken dabar. Siyaqu ni ɲan ken dabar. Siyaqu ge su ɲan ken dabar ni. Ada filani qadi shawahid ni ngono lugha nga arabun xallenga. I ga le tonko xaranŋe tilawa, a ga ri, an ga na daga no. Kitab tafsir sere xore ga maxa. Daga suratul Hajj ken di gara nan daga xara, an ga ɲini, surtout ga na ɲi lo Qurtubi ga maxa. An ga ɲi ga shi'rul arabi fo gabe ko ŋa nda ŋa dalile ŋa arabun xannen noxo ŋa umniya, waxati gabe a ga rini a wure ga na xaraŋe. Yo, xinke xalle ke fete do, luxan xalle, xinke xalle ke na dalilu siyaq. Digamen gese. Gese, gese ngada mana be kini digame. Bawo ke ɲa no manhajun ŋa, nan tona gese ɲa mana kini xotte ŋa, ma xotte mana kini gese. Ma ke ɲa ko manhajun ŋa. Est-ce que ke ay ɲana i yanqana mazhabu ɲimme ni na? Ma? Ke digame ko na giti, ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Naam. Est-ce que a ra yi tonŋono o yimme ni na xa? Shiyin do sunni ŋa, mazhab ngumu mpilli na xa ŋa, i ga me kut kut kuta. Wala i ga me kafira gundi. Nanti ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. في الحقيقة، يعني، yere Yere, ɲinta ndu tangana ke digame ko ŋe. Ɲindu tangana ko ŋe ŋa, lanna futunin kata takfiru ɲa. Idan a wara na duranto moxo ga futunin kata takfiru ɲa yi. Nduga. Nduga. Parce que a futunin kata takfiru ɲa yi, a ga futunin kata takfiru ŋa. Takfiru ken xa laysa min madahib ahli sunna wal jamaa. Xa wure fatti nanti soronta muslimo ku noxo ŋa, i ga digamu beni konŋo, kafira ku ɲa digamu ŋa. Donc, ke li ɲa o da ŋa ti bahsu gille ɲa yi. Parce que soro yogoni ya Shia ni ku noxo sufe. Parce que yogoni na sunna gumu. Yogoni sunna gumu fe xinti tongoni nti abatil ni yogoni si. Pourtant Shia ni ɲa ni. Xa abatil ni yogoni, an fe ɲa ni xano ku tendance ni ɲa ni xano. Maxa si moxo nanti ga Shia ta. كلهم إسماعيلية أو كلهم جعفرية إمامية أو كلهم أو كلهم لا. Yogoni ye no ŋa kunna zaydiya ni ɲa. Hum ahlu, kun ɲimme ni kitabun pa sunna ŋu geme maxa yi xaran xinte tunan Shia ni ɲa. Ser gebe ta tunanti Shawkani na Shi'i. Nailul Awtar mpa ya suma xa Shawkani ga dabari ser gebe ta Shi'i ɲa. Sanani ke ga da Taysirul, ke sabin kun xadi. Taysirul Allam. Ay. Subul Salam. Subul Salam. Ke ga da Subul Salam dabari. Bulughul Maram sharha. Shi'i ɲa. Ana fahamba. Donc, Ibrahim ibn al-Wazir. Ke ga da, yani, العواصم من القواصم في الذب عن سنة المصطفى. Dabari fi tis'i mujalladatin. Ke kitabe kundu marja'un min maraji' ahli sunna. Tuwanan cuno ki marja'u ɲani ke. Wo Shi'i. Anta ɲeme, anta ɲeme, anta ɲeme. Idan, an ga na digame ke ko kundu Shia, sunna, Shia, sunna, kana na woga digame kal amma. A do sere be ni ga nta futu mazhabi ni xibaru. Sagi ku be ni me ga ti na sunna, wu yogoni ro tariqa ni yogoni no ko batini ni yogoni no ko, wo digamu yogoni ko taqriban takfiru, o jofen takfiru la xinga. Sere be ni ga tele la al qawl bi wahdat al wujud. Ana ɲa ka sunna ŋu. Mi ga ti la raske kama Muhammadu ando. Nanta nabi ɲimmu ku be ni su ga ra Allah yimme ani, bane su, ari wakati ŋa na tinto, Allah yimme ana, forme yogo wutu, ana sura yogo wutu, ana sere yogo giya wutu, ana yanqa, ko ana ri duna ko sure ŋa ni mo ko be sadire, ya xare na no ko wutu, la, ta'ala Allahu amma yasifuna uluwan kabira, kun digamu yogo ni ko ŋu ŋar ɲaŋu ɲan. Ala kulli halin digamu ɲani gano, sere be digamu ŋa kiɲani ku ŋa, haru gana sunna ŋu me ɲani, nukaffiruhu. Naam, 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 naam. فمن لا يكفر الكافر فهو كافر جمعا. إذا تبين لك كفر الإنسان لا تكفره، من أنت؟ Ha? Enfin, Parce que ngati فهو كافر, an da ngiya ke ɲuxi, ɲuxi ni moxo yo ba do wori ya. Ngela xote ken do ken ɲimi du sax. Parce que xote ke ahlul kitab. Ay, non, non, an ɲa ga da su'alu ke beri tintanda ken su'alu ani, u ga na ken ɲa jaba ya ntelle. Parce que ken digame wure na manne, o ga ti ya Shia ni, awa, o ga fo be ni ko ngi kamma do, i ga fo be ni ko ngi kamma. Donc, ay ken do kuɲa kuntu fe. Mais ari ken ɲa ko? Ahlul kitab nu ku yimine ke me kafira on nan tanke lono aljanna nger jahannama. لا، لا، لا. وبعدين يا بني، o ga na harti ahlul kitab. اصطلاح. وهو مجمل. فمن أهل الكتاب من هو كافر. نعم، موجود في القرآن. أيوة، خلاص. Baga ke a ku ŋanda menen da har muslimu ku ga yimeni no, منهم من هو كافر وهو يدعي أنه من أهل السنة. ومن الشيعة من يدعي أنه يؤمن بالله ورسوله محمد أنه كافر. Ndan ni ga mi kera nda kan takfir ke masala, an ga ra wari nga bare, bare do ke ya. Parce que ke xarente. Xaren ta i ha. Alkitabi ga ko kuy meni mu'min ni no ko nga bi nas al-Qur'an. Ntin do ndo xara de mukun me ke. Laysu sawa'a. Alay man, ati suntaba. I suntaba. Kafir ni ngeno ko laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Idan, o xayi me be go ya xinga madhabin kube ni go ya xon kane. Har soro kube ni me ga tundura sunna gumu. Aqaid ni ɲogoni yogoni ma xay ga tini kunna sunna gumu ɲa, fa hiya aqaid kufriya. Sahih? Sahih. Shi'a ni ku ga no ku ken mo gane, al Ismailiyya. Soro ɲogoni wino ko nga diga mu ɲogoni yima xay ga tongonte fa hiya aqaid kufriya, durus ni ku Shi'a ni Alawiyya ni. Igan wala Alawiyya. An ga ni aqida ni qarantina kufar. Lakin an ga na ta Shi'a wa sunna. Mar bandi ndiga be ke fam ke. Ayo, wala an ke ken taqsim. Duran to mo ke tan ko ga tini ku sunna mo bana lo na janna min duni nas. No, ken sere ken ko abada. Ala, no, no. Sere me. Ay ke yan kana o yime mazhab kuma diga mo kam ke mo. Sa sere su ga na ke ɲimme ko ta na ɲa xaranga na. Parce que ndoko nganda ta nanti, yani, bi mana, haro gatini sunna ngumu, sunna ngumu. Bi mana, a xurre, a wure na, a wudanga, kili sahanten no sunna ɲa. Xa wure fati sere su ga sunna ke no xonga, a sun kili sahanten ɲa ka. Diga men wure fati ke. Shi'a ke o gatini tashayyu'u ina akhta'u ɲa, ya akhta'u ɲa. D'accord, akhta'u ɲa. Lakin a wure fati sere su ga na mutashayyi' ɲa ta yadkhulu nar. ولهذا التكفير كيف بقى التكفير، هذا التكفير الشائع. Har Khomeini soron ga kitabun dabari ko ke, ton kadi Said Hawan, i ga kitabun dabari na Khomeini kafira ko, parce que Khomeini ga kitabe be dabari. A kitabe ke no ko nga Tahrirul Wasila, a diga mu yogoni ya ko, a no ko nga i da kunya raga. A diga mu ɲa ni. Ima, ken taga nanti Shi'i nga ni bane. Abu Hanifa na Shi'i ɲa, Shafi'i na Shi'i ɲa, parce que ken masala dinka, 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 dinka ɲa, a baxsun den xote ɲa. A na famu? Ngar kitabe be de bari na Abu Hanifa biographie n cafano xonga. Ndo ko nanti salafu ni ku, presque génération fana ke mon su, a taxande ke su mutashayyi'u nani. Parce que ken ɲa gati tashayyu'u ke wure ni ta, nan pasandi Ali la. Ali remo. Aqida marano. Firqa siyasiya, bas. Nalli na aqida londano ko ananya. Parce que o maxa dina ke ko nga, an ga na ni faction ni ku xaranga. C'est que ben simana ko Shia na, c'est une faction religieuse musulmane. C'est pas vrai. C'est une faction politique. Bon, i me ane avec le temps. A na famu? I ga da, awa, aqida gebe, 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 tuna duran pa londi golle ke no xonga. Bon, a ko xosinya ko sere su ga na Shi'i ɲa, ila buda nan tongo ti kunga. C'est pas vrai. C'est ken dalile nga hare an yimeni majabe ko yogo ni wodu. Zaidiye ni ko be ni ga yemeni, tongo ni tenta Khomeini almama. I tongo ni tenta inanti be ga ma tongo ni ta Ali almama ko nga anta jahannaba. Donc, يعني، والله أعلى وأعلم. المراد، يعني، لابد أن نحذر من الإجمال. Soro ku ga da kebe ro duna lenki, Shia ni sunna, Shia sunna, kafirin ko lingi da siri parce que yo walla may tay, ino lampu tay. Saudi Afrique wa tegara do Iran wara may ba. Kene sembe, Saudi ana sembe te ɲa duna. Alhamdulillah. Iran na sembe te ɲa. Har Iran bane duna mu Europe ni Qur'an. Inta fofo ɲamari su kini Iran ta na de bra gamli ngai ma daga da bra fal. Ma ka fa. Bo ken do Saudi a ga ra ile tele kafi me xadi katman ba ko ma xadi. Har bane. Donc il faut que na alam ke aqrafilo. Comme européen, américain ni palabe ge ma ngan mo ke le Grand Orient. Sharq al Arabi ke na kara na dabari mo be ga gemiya. Xa fo be ga xoto yi ma xay ken Shia ni kuway. Ku ɲa mbara du toxi ma. Haqiqatan. Yo xa i gani do sunna ngumu ku warame. Shia ni ko xati ɲogoni yana jamanu karana armée kida. Iraq ko ndaka, Shia ni ɲanda kara. Yanda kara. Shalabi ni ku be ni ga daga Busu, na daga Busu pompe na, pompe na, pompe na, maga na Saddam. Shalabi ni Shi'i. Ken do lenki na xamma do sunna ngumu Iraq mbogu sefin. Iraq mbogu sefin. Ala kulli hal, wona wasi dala na ke, o dala kama ke o se, inshallah. نعم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا. Sere be nda golli bure dabari, sere su. يجز به, nan tugana tay. Anta bi salle ma kitta, anta karalle ma kitta do da min dunillahi nan danga Alla ga demana. Wala nasiran, anta demanda kitta. Wa man ya'mal min as-salihat, sere be ga na dabarindindi gelli golli sirunga. Min dhakar, ni go ɲagana ŋa ba. Aw unta, ma yaxare ɲagana ŋa ba. Wa huwa mu'minun, sartin ne ke ya. Golli sire ga dabarinden na ɲa mu'mina kun kam. Mu'mini ɲagana ŋa, fa ulaika yadkhuluna al-janna, kun kama ni rono aljanna ya, wala yuzlamuna, nti torono naqira, tamari xotte falli ɲime. Har tamari xotte falli ɲime. An ga na tamare ke, an ga na makke ke baga kamma na kammu. Tamare ka ɲaxi ŋa jala lemme yugo ga fana na kamma. Fatil ɲan ke. An ga na a fay sirin, an ga na fay mono koyo, an su xangara kara. Foyo goy sakkano xo ki ga xo ɲime, ke ɲan naqir. Kamanen ti tabaraka wa taala, sere su ga na golle sire dabari duna. An ga dabari mu'mina kun ɲa kamma. Kun kamane ya lono aljanna ya, inti toɲana har bane. Yo. Ke ɲana, yo, kun su suno, ini su su ko tamare ke falle kote ke fe ko kamma. A su fo misane. Ke ɲana qaida be, nke nga tongondi tay, yani, nanti Qur'an digamunu kata hadamarenmen cuwa, classement ni kube no gi deberini, taxandu kube no gi deberini. Voilà. Batte nga saqafa ndangi kamma siri, culture, c'est-à-dire o suga saro go xoro kube ni kamma, lada ni kube no kamma. To muslime nan kafi muslima ɲa xana xa xonno nga ja, muslime nan kafi muslime. Ila, yani kunga batte nga saqafa ndanga siri, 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 siri. Na famu, kunyo goneji. Walihada, an da tini muslime da wana sangana to wana sarata. Yani, ay ko komi, yani, classement yo gwana no ngata, ko foga wana sara ɲa sun kafi. Mais pourtant, ne ke ya ko ngada bire sura ngata kada Allah ma ken kono kusura. Atiya, atiniya, laqad kafara alladhina qalu. Soro be ni gana gol bure be de ber fumbe gana kafira ko golle ɲana sere be ni gidi ke. Manende ken dabari, c'est que erreur xore fina muslimo kuno ku. I dirasat ni ganani xaranga. Inda ya ho, i ganani kitabe su xaranga wa nasara nin kamma gajan kitabe. Xanna muslime ni ya ga futu wa nasara ni ko xibarunga. Sirin siringa. Xo fo be ga xo madahibi bani sere gebe ya na xana xonga. Xaganta tunanti madahibi ni ngono kumu xo be madahibi ni xana kumu. Madahibi ni yogonu yono kumpagar kunya ko kada presque kafira ko madahibi ni yanko. I xanu ko madahibi ni ngono sere be ni ga Isa geta Isa na Allah ya. Ma fam. Mari batanu ŋi noxo. Isa batanu ŋi noxo. Soro ŋi noxo, i ga kube ni ga tongon fumbe ga tindanga salusi, yani la trilogie. Isa do Jibril, mais Saint-Esprit a do Mariam. Soron xa yi noxo kunga bar tongoni ti kusu. Hari église fo har bana siginten taro. Ma xam ko ngol. Ha? Non. Masha Allah. Masha Allah. Yo, ke ana, mushkila ke yimme meni ke, an ga diga mun soron kam anti. Ke yimme mushkila ke, mushkila xor, xor, xor. Yo, kembere, yani, manhaju siren na manne, manhaju siren ni, kite nganari, kite ngarin do maxankuto be baka na muru, mangan maxankuto ke wara na kite ke yankan kam. Maxa kite ke wututa nan daga yankandi, soron kamma, gulo banna. Kembane. Les Mormons. I ga bara fofo kene munon xibare. Mormoni, maxantitu. Xanta Mormoni tu. Su. Har jamana ke me. I mouvement ngeri jamana ke. Shuhud Yahwa, les Témoins de Jéhovah. Ay, tabana, tabana. Ken xar groupe tana. Yo, kun tele islam ni pulla ko yakoto. Yo, mais itele islam ni pulla ko yakoto, mais itele islam kunde. Ala kulli hal, itele islam sankunde. Yo, xa muradi ni ya ta nan tanda, comme nke do man, no ti to munya ni ma man, nke tanda nga ta Qur'an na tanti xa no kuma jabe ni nyanno. A su ma Isa botu, xo ya ga muslime nge be nga xalu no ngo mo be. A su nta Isa bata. Isa bata no ku kuma yande sembe kite ga ti ku be nda catholique ni. Parce que i ya gel daru, i ya do fankano do, i ya do gouvernement ni do. Donc, sembe ni ye. Xa ma jabe tana ni no xo protestantisme. Dagi protestantisme, an ga na xarantina kunu silami. An fam. Bon, muradi ni ya ta na tu, nanti, Qur'an ra nta rino ye abada, mo ga na Qur'an ke digame ke wutu wa intégralement. C'est-à-dire na digame ke wutu, xo ga kinno moxo ke be ngol ɲa te, xo ga kinno moxo ke. O maxa ɲa no, xo be ga nta gemu ita wona buta. Wala no xo be o ta sun ke a ko ta wana ke. Parce que nge me maxa digame wani maxa waxati ɲogoni. Ɲi me ɲaŋana ke ɲa simmana, nanti me, nke en tant que xirindana, en tant que xaranŋana. Har tuwana ga fetinŋa, xaranŋana ɲaninŋa, xaranlemma ɲaninŋa, murundana ɲaninŋa. Ŋuyi mu mangari ɲa xaranŋunden noxonŋa. Mais est-ce que a wajibi ŋa yimme xaranŋi ke noxonŋa, na aljanna luwana ndo aljanna luwana ntana na ken détail nkoba? Est-ce que wajibi ŋa na aljanna ro wano ɲan xawani ko soronda ba? Nanti sonda, kuwallo no, kuntoro no, kajallo no, katintoro no. No do da xirinda anan la kenga na daga ma ga kiɲe kelle ke serbe ga ro aljanna do serbe ga ntoro. Maxa lo Allah diga mun noxo. Ande interférence daba. Parce que nke maxa, le qiyama ken kota kamane mbana an décider. Bas, ke be yimme gare kamen ceren kala gala fiya tubulla gana masalla masuma ra tubulla. Sahe wala la? Ke be yimme ga sanna ga suma ga jakana ga hijila ar kota gana le fanati, an calu kuran cum kuran jakana summi wutu daga jahannama. Parce que domaine ni filiyani nke maxa, an ga na tinda sere suro jahannama la har kota, an tinda sama, an ga na sere suro aljanna, an tinda sama. Limadha? Lianna ken cu gilli bi mashi'atillah. Ken ɲa nti ko ku ga kan. Nga sallini, an ga sallini, o su sallini, o su sallini, o jamme, bana su gono kan kanu de. Limadha? لأن المشيئة والإرادة الأخيرة, la dernière volonté appartient à qui? C'est ça le problème. Donc, ke be ga wajibi ŋa الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, ken duna dungulu quoi. Ado yelli ŋa na wori, Allah gar ma xan kutoni be ni ko nanti be da ken bara tele jahannaba, i be da ken bara tele jahannaba, ŋa na ŋora de na tanda ken jahannaba ngolle. La, muradi, yani, ken jahannaba ngolle. Mais ken ngolle nan anke jahannaba, jahannaba, c'est bon, yani taba. Ken jahannaba ngolle. Wala la? Ha? Allahu a'lam wa a'lam. Oui, mais Cheikh. Naam. Sere ga na silami na kafira ko gollen kama diber. Wala hujjan ciginda kama kafira ko gollen ŋa ama wara. Naam. Wara ya hato ma to da wara ɲa ka. يتصف بالكفر. An ŋa tu ke qaida kundu Muhammad bin Salih al-Usaymin, Abdullah bin Baz. Parce que waxtu ɲogo na an ga na ni ku diga mo ko, lebu ɲogo ni yi. I ɲa na ko ko be benu ɲa ga baki yin ko lo. Parce que i na simana ke nga diga mo ko be ko ngira to ɲa xirisu diga mo, no? Nga diga mo ko be ko xirisu ku diga mo pay. Parce que o ga ma ke développer, ga ma ke développer alam al-arabi ke a faga da unfu ke sa. I meni gari ɲimisi. Alam al-arabi ke tuwano be ni ga dangi 1970 ni, 80, 90 ni. I ma ni ga sobi. Nanti, ke digame kundu sasa, i ga ma ke développer lemunu ndanga siringa. Aya faga no soro ɲonga, suro ɲanga no, i di manne ɲa, i di marfani ɲilandi, kat xaramu gani ɲi may gi kar. Saudi lemunu pa wati, goni an ga na de kunde ni jami al-islami nga ci marfa, ye bombu lo ne na. I xa ga be su xarano ɲa, i fa bane xarano ɲa. Mane ni ken dabari, ayo go yille ne kata xisu kuy meni fartin taw. Parce que lemine waxati ɲogoni, xaralle mara i xaramo poussé ne, na courage la nga mangal lo fono ko erreur nga na pra kinga. Ana famu, an kinga na ɲa tu nan tanda xaralle malo de erreur no, par son enthousiasme, par son courage. A kinga ma ko nan ta sun kafir ɲayi, ana content de comme ça wala mumina, an ga na ken de bere na kello de erreur no nga, an ga na ɲa tunu kebe, marfa ke yille ne kata ɲimme ay ken pal. Ke ɲa fagare Saudi an konkita. Sasa mi ga tuwanu tana fabriqué ne. Ngi fabriqué ade, nti toxo ni ngongu. Mais ne ku ɲangano kun ko ngole mu ko nanti na ŋaxe ya xilin to tuwanu goni yo lenki kunna dawlan fabriqué fo ɲango. Ile kum fabriqué ya pour que na muwajaha nda bar khitab al unf ke. Bon, yani, donc, ku soro be ni ngadi ko. I su da ko nanti laysa kullu man waqa'a fil kufri. Pourtant ndam ke qaida ko. Xada timmandi na bugu. Laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. I Usaymin de ke digame sharh al ko. Albani de ko. Ibn Baz de ko. Xa sankunte ɲan digamu noxon sa sananta fo ko sere sugana kafira kunde barta kafir ɲan. Maintenant, sellu gana explique ndanga xanga tinke nekke ay. Donc, awre nan ken kafir. Matu mandi an ke nga digame ga question ke ber to, awre ma. Anda tunan kafira ko golle. Xa an dunge tay duda golle. O daga babu tanay. Istihlalul haram. Xo jena nan ga tanda xa giro kamma fonte jeni. C'est-à-dire na haramen deni. Sere ŋa na haramen deni. Harame fo haramunte na dabari. Ken ti ŋa na kafiri. Matuma xadin pa. Xa go xosta dagante ɲani. Ada muwajaha ɲa ŋa Allah. Ken bire, o ti sina kafira ko ndabari bano, o ti sina kafira. Parce que a wure ni Allah gari kebe ɲamari kente. Sa fo filino kuma intaba. Ada kafira ko golle ndabari. Ado a kafira ko intaba. Selli ganani kafira ke golle be a ga dabari soronga sharhada na ta attention ke golle kundu. Sere su ga dabari kafiri ɲana ŋa. A xosti fonte, i ke bara in deberniya. Ken da muwajaha ɲa ŋa Allah. Fa huwa kafir. Sere ŋa na bida debe. Bida golle. Anta tu walla ta'wilu ɲani, mana na satana ko tuwana ɲani ya, ke maxa, ke na sawre ni ke, walla ke ni ke, bon, ke maxa, ke an togu ŋa, fofu. Tuwana no ku fonte. Ken ta ɲana bid'a ngume, ada bid'a ngolle ɲa dabarta. Ken bire wona iqamatul hujja ɲa dabarni, wona hujja ciginda kamma. Wona expliquer da natino. Angar fasar mo ko su kene bid'a. A gana ra famu bire be nanti bid'a ɲana xati ke bara ni ke a dabarni fa huwa mubtadi'un. Ken bid'a ngume. Matuma diga me kela. Wallahu a'lam wa a'lam. Nugu na misale ko nganda. An da sere yogo a ɲa ga sport ndeberni. A na wurko, a na sujudi, a na taxu, a na gira, a na wurko, a na sujudi, a na taxu, a na sport ɲa deberni. هذا العمل عمل إسلامي. Anta danga, an ga ku gollu be ndeberni, silama ku gollu ɲani. Kelle ga ya na nga tunu, yalla gari deberti silama ku a ga tongoni teya. Walla ga tongoni teya, a ga na tan danga. A na famu, ken ɲa sigi me ga deberni. Muslime ɲa. Na ta danga, donc, il faut tuubi katta Allah tabaraka wa taala na. Ma ke affaire. Xa ga na tanda i ma deberti ken ŋa. Fa huwa kafir. Ken bire, kafira ke de muslima ke sefe ɲilen katta. Tuwaxu be ga sere maxa gollen kamma, a do décision be ga maxa kamma. An dunŋe ɲamarindana, ke ɲamarindenŋa ba, ma bara ɲamarindana ɲa. Ye langare dabari ya ta xamma bara ɲamarindana. Sere gebe fay wacca i ganta sallina, a ga na tira ka tan xa ganta sallina xusu. A na xusu wu, ya gunna raga na wu. A na la seme. Ke ɲan cigi to, a no ɲogoni gati ken pete kafir. Parce que ay mega golle gebe da, ay mama dunŋe. Xa ga na tanda he xa giro kamma salle xa, o siren manne murnu ɲi yangan tegen taxune. Ken muslime. Fa huwa kafir. Ken bire am kara amran ma'luman bid darura fi din. Ana anta risalan to no ngaba na tatna da ka. Eywa, khalas, ara gadi gabe. Inda eywa, to ala ɲogono ko Malikin ko ko ke ɲa ko. Xa ga na salle ke to na to no ti kam. A bara a deberniya? Iyo. A bara? Iyo. Malikin ko ɲime maxa kafir. Parce que Malikin ko ɲime maxa, man taraka salata amdan fa huwa kafir. Har Malikin ko, attention. Malikin ko mbati salam bali muslimi ya kundu. Ida de gada ni ɲaare. Ko sere be tahawunu ɲanta yebe yebe de ɲa. A na salli kota kota na wara ila akhiri. A na juhudun dabari, a na duguta, a na ju, Malikin ko kum maxa kafir. Xa mbarante salli. Malikin ko maxa kafir. Allah ganna fami. Aywa, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la